Sus marahin na hapon tabi, sa indagabos mga tugang, maluhod po kita para sa pagpamiibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan makangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan milog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan at tamano ng kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Sa giraray, Diyos maray na hapon po sa inugabos, mga tugang. Ngunyan, iyong ikalimang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. An sa tuyang mga misa intensyones, iyo pang mga minasunod. Misa pasasalamat, dulot kan Logroño Batalier family, ni Dennis Hilig and family, Lorenzana family, Jose Felimon de la Cruz. Misa pasasalamat, dulot ni Cherry Emproso and family, asin dulot ni Sheila Justo. Espesyal na kahagadan, dulot ni Des Garcia. Spiritual guidance for review classes of Jared Miguel, dulot kan Miguel family. For healing of my father and financial stability, dulot ni Jomelyn B. Melto. Espesyal na kahagadan, dulot kan Sarong Anonymous. Asin espesyal na kahagadan, dulot ni Babes and CJ. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni na Florencia, Primavera, Estrella, Eduardo, Felix, Elizabeth as in All Souls, dulot kan Garcia family. Para sa kalag ni Sally, dulot kan Lianeta family. Death anniversary of Melchor, dulot kan Losanias family. Kalag ni na Antihono, Susana, Jose, Rustica as in All Souls, dulot ni Violeta Barcenas. Para sa kalag ni Elena, dulot kan Benitez family. Mary Ann, dulot ni Christian. Soul of Ruben, dulot kan Diggs family. Kalag ni Amelito as in All Souls, dulot kan Hular family. Death anniversary of Pilar, dulot ni Cynthia. As in para sa kalag ni Hermenegildo, dulot ni Ching Antonio and family. Banwaan ng Diyos, matindog tabi ang gabos para sa awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indugabos, mga tugang. Akuntaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat karunungan, sa mga taong malayan mo,
Pumipili kita. O Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, danay na hamanon mo sa muya ang sakramento kan Paskwa, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga sa tabang kan sa imong pagbantay, as initugot mo na makabot sa mga kaugmahan in buhay na daing kasagkoran, huli kay Yesu Kristong, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, nagin paagi ang mga apostol, tanganing igwang magtindog na mga bagong lider, hali sa mga bagong kristyanong komunidad, asin pinagsadol sinda na nag-ako ki Kristo, na maghigos asin magkaigwanin pusog na pagtubod. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Naghulit si Pablo asin si Bernabe kan marahay na bareta duman sa Derbe. Huli ka ini dakol na tawo ang naging paratubod. Dangan nagbalik sinda sa Listra, saka nagdago sa Iconio, sagod sa Antioquia nin Pisidia. Pinakusog nindaan buot kan mga paratubod, asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Sinabihan panindaan mga parasunod, kaipuhan mag-agi kita nin dakol na kasakitan, bago makalaog sa kahadean ng Diyos. Nagbugtak si Pablo asin si Bernabe, nin mga kamagurangan na mamamahala sa lambang simbahan. Pakapamibi sa kapakaayuno ninda, idinusay ninda ang mga ini sa pangataman kan kagurangnan na tinutubod ninda. Pakaagi sa Pisidia, nag-abot sinda sa Pamphylia. Ipinaghulit ninda ang tataramon ng Diyos duman sa Perga. Dangan naglugsot sinda sa Atalia. Hali duman, nagsakay sinda pabalik sa Antioquia. Digdi sinda kaidto idinusay sa pangataman ng Diyos para sa misyon na ngunyan natapos na ninda. Pag-abot sa Antioquia, tiniripon ninda ang mga paratubod, saka inusipan kan gabos na giribo ng Diyos sa inda. Asin kung paano binuksan ng Diyos ang dalanin pagtubod sa mga pagano. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon sagod paman ang sa imungaran o Diyos asin hade ko. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluya sa pag-aggot, asin mayaman sa pagkamuot. Siya marahayon sa gabos, asin maheherakon sa gabos niyang linalang. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. An gabos mong linalang, magpapasalamat sa imo kagurangnan, asin mag-oomaw sa imo an sa imong mga banal. Ibabareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin iuusik ninda an sa imong kapangyarihan. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. Nganing ang lambang saro, makaaram kan sa imong mga gibo, asin kan kamurawayan kan kahadean mo. An kahadean mo, mayo nin kapinaunan, asin mayo nin kataposan. Magahade ka, sagkod paman. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. Sa ikaduwang babasahon, ipinapahayag na sa katapusan kan panahon, ang mga tawon naging maimbod, papakusugon sa tahaw kan mga pagbalo, asin mga kadipisilan. Sinda ang magiging bagong banwaan ng Diyos na magliliwanag sa kadikloman. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan ako, si Juan, nahiling ko ang sarong bagong langit, asin ang sarong bagong daga. An enot na langit, saka an enot na daga na para, siring man ang dagat. Nahiling ko man ang banal na syudad, ang bagong Jerusalem, na nag-iibaba hali sa langit, gikan sa Diyos. Garo nobya na nakagubing nin pangkasal, asin masabat sa nobyo niya.
Nadangog ko ang sarong makusog na tingog hali sa trono na nagsabi, ngunyan ang eroka ng Diyos nasa mga tao na. Ang Diyos mismo mag-e-erok kaiba ninda, asin sinda magiging banwaan niya. Ang mismong Diyos ang magiging kaiba ninda, asin siya ang magiging Diyos ninda. Papahido niya ang gabos nindang luha, mayo na nin kagadanan, kamundoan, pagtangis o kasakitan, hulita na para na ang mga daan na bagay. Dangan nagtaram ang nakatukaw sa trono. Ngunyan, ginigibo ko ng bago, ang gabos na mga bagay. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan Ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahali ni Judas, nagsabi si Jesus, ngunyan pinapamuraway ang aki inintawo, asin sa iya napapamuraway ang Diyos. Kung napapamuraway ang Diyos sa iya, ang aki inintawo papamurawayon man in Diyos sa iya, asin gikibuhon niya iyan tulos. Mga aki ko, dikit na sa nang panahon akong makakaiba nindo. Tinatawan ko kamo nin bagong tugon, magkaminuruotan kamo. Magkaminuruotan kamo araw kan pagkamot ko sa indo. Kung magkaminuruotan kamo, maaraman kan gabos na kamo, mga disipulo ko. Mga tugangan marahay na bareta kan sa kutong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, yaw na kita sa ikalimang Domingo sa panahon kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Asin araw kan mga nakaaging Domingo na kung sain pinagtatawan niya tong atensyon ang mga nagkapirang aspeto kan dakulao na momento kay itong pagkabuhay liwat ni Jesucristo hali sa kagadanan. Ngunya na Domingo man, saro na naman na importantiho na kabtang ang pinagpapagirumdom sa satuya. Kan Domingo kan pagkabuhay liwat, itong Easter Sunday, pinagproklaman niya to na tunay mananggad na si Kristo na buhay liwat hali sa mga gadan. Kanikadiwang Domingo, kan Easter, so mga pagbasa binuksanan sa tuyang mga mata sa mga ginibo kan enot na mga Kristiyano. Dangan digdi sa pangatulo na Domingo, ipinagirumdom sa satuya ang satuyang obligasyon na maging dayupot sa satuyang kagurangnan. Kanakaaging Domingo man, ika-4 na Domingo kang Easter, sa tuyang pinagurup-hurupan si Kristo bilang marhay na pastor. Asin ngunya na Domingo, inaapod na pagatid-atidan niya to ang sa tuyang pagsirbi, asin pagkamot sa Diyos, asin sa satuyang kapwa. Sa Ebanghelyo niya itong nadangog niya na hapon, pinagtatauan doon ni Jesus ang sarong bagong tugon. Siring sa pagkamot ko sa Indo, kamuman magkaminuruot muotan. Dinugangan pa niya itong sa iyang sinabi, sabi niya, sa paagi kaini, kamu mamimidbida ng mga disipulos ko, kun kamo namumuot sa kada saro. Sa madaling sabi, sa paagi kan pagpahiling nyato na namumuot kita sa kada saro, mamimidbidan kita na mga parasunod ni Kristo. Malangan ibaga, sabi duman sa enot na surat ni San Juan, chapter 4, verse 20 to 21. Kamo na mga nagsasabi na namumutan ko ang Diyos pero kinakaungisan ang sa idong katuod, mga utikon, mga parasagin-sagin,
Ninhuli takun si Isay andai namumot sa kapwa na nahihiling, daiman kamumutan ang Diyos na dai nahihiling. Ang tugon ay tinataos sa tuya ni Kristo, iyo ini, kamo na mga namumot sa Diyos, kay puhan man, nakamutan ang sa indong kapwa. Ining tugon na ini ni Kristo, ining pagkamot na dapat igwa kita sa satuyang kapwa, saro sa panalmingan dapat kan pagkamot na igwa kita sa Diyos. Kung namumut da kita sa Diyos, anmuyan nyato, iyo nagibuhon ang gabos tanganing magtaong umaw sa iya. Sabi nga ni kan sarong komentarista kan Biblia, ang tunay na pagkamot daa minabuklod kan gabos na aki kan Diyos, dahil pinapalain. Kunan magturugang sa pamilya, dahil nagkakasundo, hain mananggad ang pagkamot kan Diyos. Kunan mga magurang, dahil minimidbid ang sadiri niyang aki, o ang mga aki padagos na sinusuhay, ang saydang mga magurang, haid mananggad ang pagkamot kan Diyos. Kunan sarong familia, baranga, asinwara na minapahunod, tanganing mabilog iraray, hain mananggad ang pagkamuot kan Diyos. Pero sa siring manapaagi, we can extend this kind of logic sa satuya na mas dakula na sosyedad. Kunan sa tuyang banwaan baranga, hain mananggad ang pagkamuot kang Diyos. Kunan inosente ginagadan, ang mga aki binabayaan, ang mga kababaihan day pinagagalang, ang estado day minaprotekta sa derechos ka na mamanwaan, hain mananggad ang pagkamot kang Diyos. Igwa kay ito din sarong sikat na pintor, siguro na istorya ko naman ini, si Paul Gustave Duruwe. Nanawaran nin passport, manta nagbabiyahe siya sa Europa. Kanyaw na siya duman sa border kan sarong nasyon, pinaliwanag niya sa iyang problema, duman sa mga gwardya. So tinaun niya sa iyang pangaran, ako ngaya si Paul Gustave Duruwe, asin naglalaom ako na magbalik sa satuyang nasyon. Pero sabi kan mga gwardya, dakul na nga ngayang nagbalo na mga arog kaan na modus digdi, na nagpapanggap na sarong tao pero iba man pala ng sa iyang identity. Pero nag-insist ining si Duruwe na talaga siya so artist, siya so pintor na pinagsasabi niya. Kaya sabi kang gwardya, sige, tatawan mi ka nin sarong test. Asin kung makapasa ka sa tatauming test, makakalaog ka, makakabalik ka digdi sa satuyang nasyon. Kaya tinauan si Duruwe kan gwardya nin sarong lapis asin papel. Asin sabi kan gwardya, sige ngaya, kung ika ngaya si Gustave Duruwe, i-drawing mo ining mga tao na yaon digdi. Dali-dali man so pag-sketch ni Duruwe, so mga tao na pinagturo kan gwardya, asin nakumbinse, so nagbabantay na tunay mananggad na siya si Duruwe na sarong pintor. Sa paagi kan sa iyang gibo, na kumpirma sa iyang identity. Kung sa satuyang modernong pagkabuhay, sa satuyang bagang sosyedad, nadidistinguish o kaya namimidbidan niya to ang mga tao sa pagikan sa idang uniforme. Halimbawa, ang satuyang mga kapulisan, igwanin uniforme na nagsasabi na iba ang trabaho niya sa sarong soldados. Ang satuya man ng mga maestro, asin maestra, iba man ang uniforme, kaysa duman sa mga tugang niyato na nagtatrabaho, for example, sa mga fast food chain. Iba't ibang uniforme, ta iba't iba man na trabaho. Maski ngani na pararehas na nagtatrabaho, igwa man na pagkakaiba-iba ang uniforme. For example, ang Santo Papa, iba ang sa iyang vestment kaysa kardinal. Asin ang kardinal, iba ang vestment sa mga padi. Asin ang mga padi, ibang vestment sa mga diakono, asin mga madre. Sabi ni Father Munaki Ezugo,
sarong author sa Catholic Exchange, we are symbolic beings who need to express our faith in symbolic ways. Jesus himself wrestled with the question of how to distinguish his followers from non-believers around him. But his prescription goes much further than external habits and uniforms. For Jesus, the essential mark of distinction between Christians and non-Christians is not in the way we dress, but in the way we live. Because indeed, love is the Christian identity. Love is the Christian uniform. It is the Christian vestment. If we are wearing the habit of love, we are in. But if we are not wearing the vestment of love, we are out. Arog man sa nakuta nakaan kasimple. Muya ni Jesucristo na mamibidan kan kinaban kita bilang mga Kristiyano. Kinakaipuhan niya to ng babalangibog kan marhay na bareta asin man maging saksi, mga testigo sa mga tao na nakapalibot sa satuya. Pero ang pinaka-epektibo na pagbalangibog, bako nangangahulugan na matibay kitang magtaram, kundi sa papaano kita nabubuhay. Kung papaano niya to isinasabuhay ang katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Sa Africa dake ito, kan sa mga enot na mga misyonero nagduman, nag-focusin na mag-convert o sa pag-convert kan mga katutubo. Pero dit ang sayndang success. Kan sa mga masunod na misyonero nagduman, the second wave, nag-focusin da sa pagserbi, sa pagtabang sa mga tao, sa pagmukna nin mga ospital, nin mga eskwelahan. Nagibosin da nin mga medical missions as nag-provide nin libreng edukasyon. Ining pangaduang grupo, iyo lugod so nagtrayumpo. Iyo ang nagkumbinse sa mga tao na maging mga Kristiyano. Tunay mananggad, ang pagtaram sarong saday na parte sana kan sa tuyang pagtestigo para kay Kristo. Mas makusog na pagtestigo gamit ang sa tuyang mga gibo. Sabi ba kay ito ni San Francisco de Assisi sa iyang mga fraile, preach the gospel at all times, and if necessary, use words. Ibalangibog ang marhay na bareta sa gabos na oras asin kun kinakaipuhan sana sa kagamitan nin pagtaram. Si Mahatma Gandhi kay ito, sarong Indian activist na leader kang Indian independence movement laban sa mga Briton. Kan hinapot siya kung ano ang paghiling niya sa Kristyanismo, sinabi ni Mahatma Gandhi, I have a great respect for Christianity. I often read the Sermon of the Mount and have gained much from it. I know of no one who has done more for humanity than Jesus. In fact, there is nothing wrong with Christianity. But the trouble is with you Christians. You do not begin to live up to your own teachings. Uliton ta, there is nothing wrong with Christianity, but the trouble is with us, Christians. We do not begin to live up to our own identity and teaching. Warang sala daa sa satuyang relihiyon ang problema yaon sa satuya ng mga Kristiyano. Dayda niya to isinasabuhay ang mga katukduan kan sa diri niya tong relihiyon. Baka tunay mananggad ang observation ni Gandhi na sarong Hindu
Baka mananggad na sobrahan na kita sa pagkapamilyar sa mga katukduan kan sa tuyang pagtubod. Na minsan napapasiparata na sana ang gabat asin kagayunan kan mga ini. Baka mananggad, data na isa sa buhay ang Kristyanismo, ang Katolisismo, asin daina nahihiling kanibang tao, ang dapat kuta ng pinagkaiba niyato sa iba. Ang pinakamagayon, asin pinakahalangkaw na pwede niya itong maginibo para sa satuyang relihiyon. Iyon na mamuhay na sa siring na paagi, mahiling kan mga tao sa satuyang pagkatawo, ang dakulao na sinbulanos na pagkamot kang Diyos na painahiling niya sa paagi ni Jesucristo. Asin lugod mahiling man iyan sa satuyang urwal daw na pagkabuhay, sa satuyang pagtaram, lalong-lalo na sa satuyang mga gibo. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaggoran. Amen. Mga tugang, itaas niya to an sa tuyang mga pangangaipo, sa satuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin mga pinaniwalaan kan katungdan na mamayo sa simbahan, mapano kan espiritu nin pagkamuot asin paglingkod, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga miyembro kan sa tuyang mga parokya asin mga komunidad, mamuot asin magtabang sa lambang saro, bako sa nasa tataramon, kundi sa gibo. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkaongis, kapaitan, asin pagbalos, mapara sa puso kan mga nasasakitan, magpatawad sa kapwa, asin sindamagin mga paradara nin katoninongan ni Kristo. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, bendisyonan kan Diyos, rangahon sa saindang kahilangan, asin maumayan kan Diyos nun na pagkamuot. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, baka pahingalo na sa kahaldayan kan Diyos sagkod paman. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langito nama, himatea, an samuya mga pag-arang, asin pararuma, an pagkamiaw mi sa imong pagkamot. Tabangi kaming magdanay na maimbod sa mga tugon ni pagkamot kan sa imong aki, si Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sa ko, asidan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kasumaro kan saro, asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsiki ning sinasambang pagtinautauhan kan sakripisyo, nakikimaherak, nagibuhon mo, tanganing siring na minibidmi an sa imong katotohan, di malugod makasunod kay yan, huli kan mga marhay na ugali, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinagkakaligtas, ni kakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na harubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Di siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ani danay na sinusurog kami sa tubang mo, idinulot na sakripisyo day na siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nagugman gabo sa bilog na kinaban, patinganin mga langito na virtudes asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban, sagot sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kay ni, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kay ni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang,
na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bagan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwadag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nang ahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tirato ko sa indo,
Haray paghilingan sa mumang kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kong maninigon ay kamagdagos sa sakuyang harong. Halagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag mahuumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
maluhod po kita para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon kan karatan, an sa imong kamurawayan magdiliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na nakikimahera kami, magkanigong maghumari ka sa imong banwaan na tinukduan mo sa pagikan malangito na misteryo, asin gibuhang magduman hali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to, nakolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 54,039 pesos and 45 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot man po sa 7,539 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,225 pesos para po ini sa Subcommission on Vocation o SPFY. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kanakaaging bulan, Abril, hali sa Tada canisters, igwang total na 52,663 pesos. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po nakuhahon sa opisina, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini, unyan na bulan kan Mayo. Asin sa masunod na Domingo, Mayo 25, iyo pong ikaapat na Domingo nin bulan, kung sa indadarahon tapuan sa tuyang Tada canister, asin offer po ini sa offertory. Sa giraray, ang sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Parish Commission on Social Concerns, sa lado kan edukasyon, salud, asin disaster risk reduction. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man, available po ang souvenir items kan parokya. Sa mga mawot po magbakal, magdulok na lang po sa mga tao sa likod o sa opisina. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous, saro na nagtaong 5,000 pesos, sarong 1,000 pesos, sarong 600 pesos, sarong 500 pesos, saro na nagtaong 400 pesos, asin saro man na nagtaong 200 pesos, Gianan family 2,000 pesos, devotee 1,000 pesos, asin Mary Jean Ventura 500 pesos. Salamat po, Diyos mabalos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Good afternoon po.